perearsti vastuvõtul on 8-aastane poiss, kelle mureks on vasaku käe kolmanda sõrme küüne valli piirkonna valulik piirkond. Ja vaatame seda sõrme lähemalt. Näeme, et tegemist on vähese läbi kumenduva mädase sekredi kogumiga. Ning meie plaan on teostada lokaalanesteesias insisioon ning mäda evakueerida, niimoodi ning asetada pronomidoon solv side. Protseduuriks kõik vajalik on kandikul, naha desinfektant, peene nõelaga lidokain 2%-line, suurem nõel insisiooniks ning pronovidoon sõlviga tutik. Nii, desinfitseerime piirkonda. Ja nõelaga 0,5 korda 16 teeme väikese süsti. Palun anna oma käsi, et see... Nüüd on võibolla natukene kibe. Ma tean, et sa oled väga tubli poiss. Näed, kohe läheb valu ära. Sa oled tõesti tubli. Ja kui tekib selline iseloomulik apelsinikoore fenomen, me saame teha insisiooni. Insisioon on lõige. Enam ei ole valus. Tubli. Nii, ootame natuke aega. Ja siis tekib selline tunne, nagu sõrme ots läheb paiste paksuks niimoodi. Kas praegu on valus? Ootame natukene aega, siis läheb valu ära. Sa oled tõesti väga tubli poiss, et teinekord on niimoodi, et mõned asjad teevad natukene haiget, aga ikka selleks, et suurt valu ära võtta. Nüüd on niimoodi, et mina teen sellise väikse lõike süstla nõelaga. Ja näed, väljubki selline paha mäda tuli siit sõrmest välja. Ja nüüd me natukene ka veel niimoodi pigistame, näed selline hallikas, pruun asi. Ja see tuli meil siit välja. Väga tubli poiss oled. Ja nüüd asetame siia peale selle joodi salvi tupsu. Näed, sõime selle paha mäda siit välja. Enam sellist rohekat riipu seal ei ole. Nii. Ja nüüd paneme siia selle tupsu peale ja sideme ka kinni. Ja olemegi protseduuri teinud. Kuidas sa ennast praegu tunned? Hästi. Hästi. No jah. Alguses oli see süsti moment natukene valus, aga nüüd enam ei ole valus. Teeme sellise toreda nupu siia sõrme otsa. Kas teeme vereproovi ka? Teeme niimoodi, et täna ei tee vereproovi. See on tore küll, aga iga asi peab olema niimoodi põhjendatud. Käärid. Jah, nüüd on kohe sellised sidemekäärid. Ja see on ennekord siis vaja, kui on vaja sidet lõigata niimoodi pikki nahka, et kogemata ei lõikaks inimesel nahka katki. Siis on leiutatud sellised kõverad käärid ja üks kääri haru on nupuga. Nii. Aga ma usun, et sinu emme siis võtab korra päevas sõrme lahti, puhastab seda haava ja paneb siia peale siis jälle seda joodisalvi. Ja niimoodi saab asi tehtud. Millil on vahetada joodisalvi? Ei ole. Mist otsa? Ma annan teile topsiga seda kaasa. Okei. Okay. Tõrtsukane salvi paneme siia sellise mütsi peale ja siis saate seda kohe kasutada, et seda palju ei kulu, et siin jätku puhkelt paariks kolmeks päevaks. Ja sellega saame siis protseduuri lõpetada.